RT sini ya? Kena lu Beri sama RT. RT gua kan galak. Makan penjara lu nyari. Maksudnya Mas Beri toh, yang bapaknya Dede. Ah iya kali, kagak tahu. Saya calon ibu tirinya Dede. Ah, calon ibu. Mana yang namanya Beri? Mana yang namanya Beri? Mana? Itu dia, itu. Pak Beri ya? Ya betul, Pak. Kenalin, saya RT baru di sini. Pengen sama dia, Pi. Ah, Jadi maksud lu papi kudu gimana? Kayak dia gitu. ya iyalah, Pi. Ya kali aja ada yang nyangkut, Pi. Lu kata layangan nyangkut. Jodoh maksudnya, Pi, jodoh. Bisa lu capek, Pi, ngurusin sendirian kayak gini. Ah, Pak Ol, yang ngurusin lu tuh gua, bukan lu ngurusin gua. Enak aja sama ngomong jeplak. Bisa aja. Agak. Tapi ntar dulu, kalau gua mesti kayak dia, terus caranya gimana? Oh, Papi tenang aja, Pi. Roy punya kenalan yang bisa buat Papi tuh jago dan keren kayak tuh orang. Papi kalau belajar sama tuh superhero, ah, Superhero? Enggak. Gua kudu keluar negeri, ogah. Belum beli bajunya, belum beli semuanya. Papi tenang aja, Pi. Ini superhero bukan ada di luar negeri, tapi ada di kampung kita, Pi. Roy pernah lihat. Jadi gini, Pi. Waktu itu Roy bantuin si Lela waktu dijamret. Tiba-tiba tuh superhero datang, bantuin. Put, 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 put. Pada akhirnya Lela ayo, Pi. Rohmat, Lela lagi, lele sekalian. Roy, Pi, Roy. Roy. Pokoknya babe kagak mau. Titik. Siapa lagi tuh? Si superhero. Tapi nggak kenal. Kagak kenal. Ah, Papi mah. Tete. Nah, kalau yang ini gua kenal nih. Siapa? Oh. Teh, ada warga baru nih, namanya Pak Beri. Udah lapor belum sama lu? Siapa? Strawberry. Strawberry. Pak Beri, warga baru. Ada warga baru namanya Pak Beri. Kok belum lapor gue? Nah, itu gue lagi gue mau sampein sama lu. Lu urus dong. Yang mana sih orangnya? Lu lihat sekarang dia lagi senam pagi sama ibu-ibu. Lu urus deh. Iya. Ntar gue urus. Pokoknya kalau kagak jelas, gue usir dari kampung sini. Cakep. Udah kalau gitu lu tenang aja. Tahun depan lu bakal gue dukung lagi. Tapi kalau nggak berhasil, sorry aja. Sorry apa? Gue nggak dukung jadi RT. Elah aja, lu nggak dukung gue, ya gue independen. Ngumpulin KTP sampai berapa ribu lu? Ngapain sih ngelamun depan pintu lift? Tahu nih, hati sambet lu. Iya. Mau kemana? Kemana? Boleh. Dadah Dono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT mau ikut olahraga? Siapa yang cari gara-gara? Gue tuh RT di sini. Masa cari gara-gara? Olahraga, Pak. Lah bilang olahraga. Saya udah bilang dari tadi. Mana yang namanya Beri? Yang namanya Beri mana? Itu katanya warga baru. Mas songong amat ya? Kagak ada sopan santunnya. Di mana-mana warga baru tuh lapor. Nggak ngehormatin gue ya, RT sini ya? Kena lu Beri sama RT. RT gua kan galak. Makan penjara lu nyari. Maksudnya Mas Beri toh, yang bapaknya Dede. Ah iya kali, kagak tahu. Saya calon ibu tirinya Dede. Ah, calon ibu. Mana yang namanya Beri? Mana yang namanya Beri? Mana? Itu dia, itu. Pak Beri ya? Ya betul, Pak. Kenalin, saya RT baru di sini. Warga baru ya? Ya. Ya begitu. Iya, ada masalah. Salamah. Masalah. Oh, nggak ada. Sebagai RT yang baik, mau kenal aja sama warga barunya. Oh, iya. Kagak ada serem-seremnya amat tuh RT. Mau ikut olahraga? Olahraga? Kagak, nih hari kagak fit saya. Oh, iya. Enggak. Oke. Gue udah andelin juga. Ibu-ibu, saya rasa olahraga hari ini cukup. Kita sambung besok. Ya udah, Om Beri. Ya makasih Mas Berry. Mari. Dadah aja kesembung. Sampai ketemu besok. Saya boleh pamit? Pak RT, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT, saya mohon maaf sama Pak RT. Saya lupa lapor kalau bapak saya tinggal sama saya sekarang. Minta maaf ya Pak RT, maaf. Marah? Emang muka saya kelihatan marah? Minta maaf, maaf. Oh, makanya ngomong tuh yang jelas. Ntar gue dikira budak lagi. Udah nggak apa-apa. Pak RT, Ya, nanti malam saya antar KTP ke rumah. Nggak usah repot-repot. Pakai mau nganterin tape segala. KTP. Ah, kalau KTP emang mending ntar malam antar aja ke rumah saya. Ya kan gua bilang. Eh, Dek. Ini bener babe lu. Insya Allah. Kenapa Pak RT? Kagak mirip. Dede, super Dede. Tet, tapi Tet. Aman, Ted. Mumpung nggak ada siapa-siapa. Hai. Ada rencana apa nih? Nyolong sendal. Oh, paling senang jadiin uang. Oke, siap, siap. Cireng, cireng. Cireng, cireng. Cireng. Anget, anget. Cirengnya anget. Cireng. Cireng, cireng. Cireng, cireng, cireng. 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 Mau beli cireng, Bang? Terus ngapain tadi nabrak saya? Mau nyolong sendal? Mau nyolong sendal? Enggak. Lagi jalan-jalan saja. Oh. Saya mau beli cireng pakai sendal, bisa nggak? Enak aja beli pakai duit. Kalau nggak punya ngutang, tapi bayar 2 kali lipat. Hei, kita berdua ini preman. Masa preman makan cireng? Emang kita anak kecil? Abang berdua preman? Iya, mau pergi lo. Maaf ya Bang ya. Pergi lo. Oh, gebet lo. Udah jauh, Ted. Kita aman berarti ya. Aku nggak bisa sana. Lu nggak bisa sana. Oke, siap. Im, udah siap. Emang abang mau ajak Roy pergi kemana sih? Jadi Oim pengen titipin di tempat Neng Lela. Kan Neng Lela ngajar di rumah singgah. Biar kata Oim nggak sekolah, Oim bakalan tetap belajar. Jadi bakalan bisa pinter. Oh, ya udah deh Bang. Apa bapak aja yang nganterin? Nggak usah Pak. Lagian Dede sekalian mau ngelamar kerja. Doain ya Pak, biar Dede dapat kerjaan, biar keterima. Pasti, pasti kamu saya doain. Yaudah Pak, Dede pamit dulu ya. Hati-hati ya. Iya Pak. Im, salaman. Iya Bang. Ya Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Kalau aja anak gua ketemu, pasti dia nyium tanganmu. Sama kayak si Dede nyium tangan saya. Capek ya? Ya, hitung-hitung olahraga dikit ya, Don ya. Tapi masih ganteng. Iya gagah. Apalagi kalau setiap hari ya. Wih, badan kekar. Nih, begini nih. Waduh. Gua masih banyak kerjaan. Ingat ya, besok masih ada lagi. Jangan lupa.